gather the paper. Ah! My guy, where you go since morning? I don dey look for you. Omo, I go INEC o. Wetin you go do? Say you dey mad? Na which kind mumu question wey you dey ask me like this? No, na toilet I go do for INEC. Idiot. No say na voters card dey do for INEC. Ah, I don forget now. If sure say you don do your own. Wetin I wan use am do? See that idiot question wey you ask me again o. Wetin you wan use voters card do? Na the same you go dey complain say nothing dey. Even the biscuit and pure water wey you dey chop every day, na me dey buy am for you. Nothing, nothing you get. You go dey complain every day say Buhari do this one, Buhari do that one, Buhari travel, Buhari go China, you go abroad, you go here. You go dey complain, abi? And now I dey tell you about voters card, that's what you wan use am do, abi? Idiot. No go vote for the right person. Wetin I wan use voters card do? E no dey meaningful. Ma even tell you the one wey go burst your brain before you go dey chop biscuit. You see, this voters card wey I dey tell you about now, e get one job wey government don arrange, wey don package for lazy youth like una. Akuraku. And that job, without voters card, as you be like this, you no go even see am collect. In fact, the worst one wey be say, the way e take worse wey be say, gate man, you no go even do there. Apostle hear of this. Idiot. My guy, wait, wait, wait. Wait, abeg, wait. Shey you talk say you go do am sef? Okay. Na me dey ask that one. Abi? Na Canada I go do am. No go INEC go collect your voters card. Idiot like you. Thunder fire you. Make we dey go na, I no know. Abeg na. Thunder fire you.